O Missià, o Missià, tù chì sà tuttu, tù chì sà parchì Petru Paulu hè goffu, dimmi, ah, d'induva veni u brocciu? Ah, hè una longa storia, ciù. Prima devu piglià i midicini, pà stà svigliatu. Maria! Maria! Ave strunzetta! Induve ai messu u pilulier? L'aghju brusgiatu. Ùn ti supportu più, puzzi troppu. Ah, socu. Bò, aghju da pruvà. Stà à sente, o ciù. C'era una volta, accantu à una bella cità d'Aiacciu, un paese tarrurizatu da un orcu. L'orcu si magnava ogni simana un paisanu. Allora, quand'ellu cascava annantu à una persona strana, ùn si facia nulla. Ma quand'ellu cascava annantu à un omu o una donna di prima trinca, nascia a tristezza. Tandu, un ghjornu, un gruppu di paisani t'hà un'idea. Amichi, l'orcu ci scrocca i nostri pà magnalli, femula finita avà. L'avemu da scruccà calcosa chì si magna, cusì capisciarà chì ùn hè micca bè. Oh, ma scrucchi sempre tù! Iè, ma hè una malatia, ùn hè micca colpa mea. È allora? Forse l'orcu t'hà a malatia anch'eddu, eh? Saria eddu a vittima. Oh, ci hè da aiutallu, tintu. Ma quandu hè chì m'hai scruccatu a me cialamedda? Oh, rendimila avà, hè a mea. Socu una vittima anch'eiu, ùn mi voli micca aiutà. Aiò, dallu a cialamella, cusì ùn hà da piene 2 ore cum'è l'ultima volta. Oh, ma via, tè chì eiu t'aghju mali. O chetu, o chetu, ai tè. Pigliala. Ti ringraziu. Ùn sai micca cantà. È ùn pienghji micca. Oh, ùn pienghju micca. Rendimi u bastone magicu, aghju da fà brusgià a furesta. Aghju vistu un'istati pichjà focu là da Sinca. Ti ghjunzai tant'amuri, stirpati cum'è rimigna. Sopra tutti quelli costi, sparita ancu la vigna. A notte quì. Ùn sarà mai quale tù sei. Cattivu sughjettu senza faccia, chì struggi pianu la nostra machja senza misurà ciò chì tù faci. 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 Tandu, i trè omi si sò buscatu d'altri amichi pà andà à veda l'orcu. Eccu cumu era cumposta a squadra. Un scruccò chì scruccava, un magu chì facia magia, un musicanti chì cantava mali, un nannulu chì t'avia a barba è un goffu chì ùn avia amichi è pinsò chì cusì ùn saria più solu. O Pè, o Pè, oh, bon, avà chì simu pronti. Ma sapete induve stà quist'orcu? Nò, ma pudemu aspittà ch'ellu venissi quì, intrappulatu. Ah, ma eiu ùn possu micca, eh? Ogni volta ch'ellu veni, socu in traccia di ghjucà à ballò è ùn possu micca mancà u ballò. Pudemu seguità i tracci di sangui. L'orcu si magna a ghjenti marchjendu. U caminu hè fattu. Stu pezzu di carni t'hà u gustu di Francesca. T'hà ragiò u nannulu. Tù, goffu. Pouet, pouet. Bon, ci n'andemi. Allez, andemi. Mì, culotta di Francesca. M'aghju da tena, eh. Si piantarà quì ogni volta l'orcu. Fighjuleti tutti i sossi. Ci si devi fà una siesta dinò, pensu. Allora, femi cum'ellu, una magnata è una siesta. Una manghjata quì? Oh, ma ci sò dormi dapertuttu! È allora, s'è tù ùn voli micca magnà, eiu mi magnu à to parti, eh? Oh, belli zitè, oh, seti da cuzza in cunettu. tutta d'una salsa bianca è magica. Ma nanzu d'ottenela, ci vole à scuzzulà u bastone. Bah, era sicuru d'avè mi purtatu qualchì frittedda. Induve sarani? O missià, missià, ti sì addurmintatu? È chì piccatu, hè solu addurmintatu. Nò, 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 nò. Aiò, contami a seguita. Allora, dopu, anu marchjatu, ma si sò scuntati una criatura, meza sarpa, meza donna, meza sarda, a famosa Sardaccia. Attenti! Sentu una criatura magica! Uh, cum'ellu hè bellu stu gruppu, è aghju a fami. Cosa ci vulete, criaturaccia? Socu a Sardaccia, sempri in cerca di sangui umanu. Aghju u diabetu eiu. È ancu a sifilis. Nò, nò, ùn possu micca mora cusì. T'aghju tanti è tanti cuncerti à dà. Ma aspitteti. Sentu u sangui di i morti. Mi piaci u sangui di i morti. Ma voi seti vivu. Ùn hè micca nurmali. Sarà forsi a culotta di Francesca. Dammi sta culotta è vi lacu passà. Nò, nò, hè pà a me cullizziò. Ùn possu micca. Aiò, dalli sta roba. Nò, nò, hè a meia. Ti daraghju a meia. Tè, piglia sta culotta è lacaci in pace, avà. Salute, o Cocò, cumu seti? Eti cacciatu a Sardaccia, aghju vistu. Una fata! Oh, simu furtunati! À noi a gloria! Pudaraghju dà i me cuncerti in u mondu sanu! Mi senti u mondu interu! O signore la fata, ùn pudeti fà contu bè. Oh, basta! U più chì sò innamuratu hè quella di i to capelli. Cù una voce cusì, a magia ùn servi à nudda. Tè, dici ch'eiu cantu bè. È voi? Parchì seti quì? Vi possu aiutà, pà l'orcu. Ma infatti, ùn facini mai rigali di gratisi. Cosa vulete? Aghju sempre vulsutu basgià a fronte di un nanulu. Ùn possu micca eiu. Aghju una moglia. Oh, t'hai una moglia? Oh, ùn l'aghju mai vista, cum'hè? Ma eiu. Mi pudeti basgià eiu. Ùn sè micca un nanulu tù, sè solu goffu. Ùn vogliu chè à tè, u me nanulu. Aiò, basta! Sì vo cuntinueti cusì, mi ni scappu. Nò, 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 nò. Oh Diu! Eccu, u me sognu s'hè realizatu. Chì bedda ghjurnata! Eccu, hè una polvara chì pò addurmentà à chì a respira. Cumu si chjama a fata? Yasser Arà. Si chjama Yasser Arà a fata. Eh? Cosa? Ma ùn capisci micca, ùn capisci nunda, parchì ùn hai nissuna cultura, o plagiu chì tù sì. Ma ùn aghju chè 5 anni, missià. È oh, senza cultura. È quissu, qual hè? Eh? Quissu, di Helmut Kohl, plagiu. Bò, possu ripiglià, và. Ah, à mè una cansata mi stà bè, ch'aghju à fà? Fà cosa? Appruntà a mo magia. Feti, o maga, apprunteti. È eiu ni prufittaraghju pà caccighjà mi un cignali. Ah, ma chì scemu! È cosa si passa, signore da maga? Hè l'altru tontu è goffu! È cosa hà fattu? M'hà fighjulatu! Bò, hè goffu. Ma quantunque, T'hai u dirittu di fighjulà. Signori la maga, si faci daveru cusì a magia. Ci voli solu à piscià cantendu trà l'arburi. Tandu, ancu eiu socu un magu. Bon, ci semu, maga? Ai appruntatu a to polvara? Iè, ma attenti, quandu viderete a polvara, ùn ci vulerà più à respirà. Li diciaremu ch'avemu un bellu pezzu di carni di parellu. È bim! O vedi, o vedi! Oh, figliuletti, ciò ch'aghju trovu! Oh, hè a tana di Gloria! Figliuletti, pigliate a me benedizzione! Oh, oh. Ah, eccu da intratena a me panza. Unu l'aghju da fà in sù. Unu ne faraghju figateddu, lonzu è coppa. Unu in tartaru. È l'ultimu sarà pà i me capri. Oh, chì bedda quista quì. Pocu pezzu. Pari tuttu una rosula. T'avarà u parfumu di i rosuli sottu à a diana di l'alba. Ah, senti u summeru. Allora, ùn seti più i macchi? Quale hè u patrò? Oh nò, Micaelu! Ùn mi chjamu micca Micaelu! Sò eiu! Quale hè chì hà da cazzà sti cateni avà? Eiu vi possu dà a sosula di u me brocciu. Hè un casgiu chì si pò manghjà cun tuttu, zuccaru, meli, cunfittura, limuncellu, o ancu u salitu, in i cannelloni, brocciu passu, brocciu passu frittu, o ancu una bedda donna cù brocciu. Hè una maraviglia. M'interessa u to brocciu. Iè, ma senza a me vita sareti voi senza brocciu. Bon, bon. M'interessa, m'interessa, ma ùn hè micca ciò ch'eiu cercu in veru, eh. Seremu dui amichi. Pudarè ghjucà à u ballò cù noi dumenica. Sarè u guardianu. Stammi à sente, ti daraghju i culotti di a me moglia, purtati mentri parechji mesi. Ed eiu ti scrivaraghju una canzona, a più bedda, solu per tè. Avà, canti mali tù. A socu eiu ciò chì tù cerchi. L'amori. È sti quattru quì ùn ti poni dà l'amori, ma eiu sì. O cusì bruttu st'orcu, hè un tarcanu. Un mentalistu. Lu me amori è lu me brocciu sò sputichi i dui. Ma attinzioni, un brocciu cullatu di quì, micca quiddu impurtatu da i paesi stranieri, u ci sciaccheremu ancu in lettu. Ghjè què l'amori. Bon, ma cusì, emu riisciutu a nostra questa. À noi, i notambruciati! U brocciu cù u limone deve esse magicu. Ah, ehi, possu fà una canzona? Eh? Mai! Eccu, c'erani digià i LGBT à st'epica. Ma hè una lighjenda, sarà vera? Quasi, quasi.